Hans Penning Jan Pha APUga hin khodam nei APUga phat mai emu sana lai wa pathin thangwa ma sa penatin unin ha phan hi ke ho laya hi ro dim dinga ai ni ki pi bun chairman pa san mungon pha hi in ama chu ta sadam lo na nei si ubin ken hin khialing ting ai na khialing kadam hi e ka hi ti en ti ji chun izo chana khadinga thil pha bola khat tha bang na a khat tha sam na a kai ding dinga ki gel ha ka hi jina chu ka hung di in ka thi mi hi lo la ka sei the ye ti a ka din jong hi pun khat la khat ki tho pom na ka gela ka hung di le pha chong khat pathian thu ai ki holim dio hi ji in lung lut ta hin ngai win lang ngai nom hi jong leo sun chat lo lo hi la na ngai leo ti chu ke nei to sat naw mai in tin thanom ta in chong khat nan to ko tin Sunin hum ke ki chem bin inia bin don bin imu bin idei bol bin tu pathian thu ngai panitan 30 minutes ka sei yong leki man iman na lai we he 24 hours nga 30 minutes pathian thu na za su na man na lai te the hezi chun mang ki supportin kan sei do kam kham hi pathian em phathe e bo pi na di bin pathian thagau pi I chan thei na di bin I ho yong ki ham bol te ki a ama sa pe na kan te ni we pathin thu ai holy masang bin thu neu khat ka sei no min di taw na man dan hi adi he yong ka ti yong hi pun a hin kilom ka sa thei lo khat mai cham thin so ding a ka hung din do ka hung taw cho ka nei kham khamu ka hen to do hi phat thei nei bo pe win ti ji cho na iti wa inei kham khamu pathin angai tu khapu win e hon izo wi sei we hezi chun ka ki phal na kham khamu kan to do hi phat thei nei bo pe win ti zo lo kilom di ham ti a kan sei hem ken long kana mang jing in athu hi phata kan gela hi le di ka sa thei pun pathin anga zo sei ka ki gelin kanei kham kham pathin anga ka pi khapoi ti hi phata ka hong ke he chit phanin ka sei ngam ta poem pathin ka ki pe na kham kham ka ki phal na kham kham na anga kan to do hi phathei nei bo pe ti zo ka taw ji in kanei kham kham ki ti wang ka sei ngam ta poi ji su kanei kham kham ka to kha lo jin hi chi banga chun na ho zong na nei kham kham nan to kha lo mai thi in e bon chang ke ba hom ho ko mang ka sei jing in sta le tu tha khang lai te ko mang ka sei kinin mel chi utin pathin anga nei kham pi khapo bin iki phal na kham wang pi we ji jin taw ding le ki phal na kham wa taw tin nei kham pha thei bo ding in taw pi taw ta po ti ti a thu pathian thu ai lun ma sangwa tham khat I taw na man da no kan sei em topic hi thum ka hin la in ama sa pe ne hin thil lui da ha thil tha san ding thil lui da ha thil tha san ding aban ki na chun ha na han ding han san ding ki son ding I ka sei do me aban ki na chun na zo lo de hi na ki pat na sat lo le thu ka sei no me ama sa pen in Ephesians chapter 4 verse 22 chat na be in Ephesians chapter 4 verse 22 hin kho hi achi sa an tein me hen zo se na chi sa hin kho ki nei so okay achi sa hin khu nei lo po yu mo ila wa achi sa hin khu nei lo mi man gen hing zu le ban no achi sa hin kho nei hin a hin the ka hi ta jina cho chi sa hin kho achi sa phat anei te hin a hi le mi he me hong jong achi sa hin kho nei bi ga nung ke ni la achi sa ni kho a chu itabang na hi am iti hin kho na manam ipina na bolam ga anung gelin achi sani ko asna ki pamong mom hinam thil sin na bolham thil phan na bolham phan an so ke mi him zo sin achi sani ko chun hi chi kana bol sin achi sani ko chun hi chi kana bol phan ti ilung thi ma na ki het so ke ken nong ki het na main ki banga chun no hon na ki het yu ka ta sanin achi sahin ko hi ipp chu kana bol sin na ipp hi kana bol kha ham ti kalung thim su ma ken no ko koi so ken ken ko koi banga no hon no koi yu ka ta sanin mehem zo sin phat na zo sin to tin hon thei pun mehem hi
ha zo se phat na to ki pom thei pon se na phat na ti chu hung ki ma cha jing pung khat sunga se na ka bole pung kha zo ding phat na ka bol hi ti chu mi hem he ki hal pe jing hi ba ma chun achi sa ni ko hi am lo wa le hung ding ni ko hi thei lo ding hi in bon lui kha jong chui pai ha lo wa hi le bon thai ki bon thei pon kin isil chen lang wa sei le na bon lui chu na ki sil thenga na bon lui chu na ki bon lo wa na koi do lo wa hi le na bon kha chu na bon thei lo di in bon lui le bon kha koi hin jong koi man jong a bon ko mom pon na ataka atha a hi le asam pol ma tha ding ki dei chu kum he lai le sam pol bong che ki a halang taka smart ki che lo kha man nom ding ki nom lo e again ko essential zing jong chu atha hi le adang jong chu ki tha sa la ki ti te na lai he tha alui pai lo le atha ki la thing ko ji chun achi sani ko a phat mon ho hi da ha lo wa hi le phat na ding hin chance nei puri hin puwa phat na ding hin mun anei pon phat na ding hin phat anei the po e hin ko ki man cha nei ti su min lo di we he ji chun achi sani ko ai pham na bol khil na i pham na su khil nang ga ki nung gelen Christian khat nei ta chom ping tha lo lai sia na pin tha lo lai sia wang su Christian ni boy ka hi lo de hi ka pin tha lo lai san sia ka pin tha ni apa na bo Christian ka hi Christian mi na ki loi kom na hi jong la ka pin tha ni abo wa chu Christian ka ni pa ni in a hi le Christian ka ni ma sanga chu i pi ham ka na bol i pi ham ka bol se i pi ham ka bol kha chi chu an so ke in Christian ka hum hi ni apa na chu Christian ka hi ma sanga ka chon gan chu ka da la lo wa hi le Christian ka hi na chu cham kim lo lai ni ki isu min lo ni ki sil zo te la kun bon mian ki bon mong pon bon mian ki bon te ya hi le ki sil wa chu ilung ki lo chu na da no yo ki na anin tin nam se ki sa an lai chu hi ti chu ki in atil lui Christian na hi masanga bu hing na nei masanga na til bol do ho chu tu hi na dal ha kal na son be lo wa hi le aluya bang na hi na lai ti na hi na ki su min lo de til lui chen se Ephesians chapter 4 verse 22 alpha 24 chen ge ya ki sei chu them til lui chen se dal ha ding til tha a ki bon din ha gao tu ta a zo ki bon ding ti e hil bin him anasim bin lang ke long in sim ding nang hon ma sam chon dola chon zo hep ding ngai chat na lungula ha se che milui chu na pai tha owa na lung thimu thagaw wa kisim tha a chule thuta dung zuya adi le athinga pathian lim panga kisim do mi tha chu na ki bon diu a hi 18 Ephesians chapter 4 verse 22 24 chan in a mi tha abona ki bonding 18 mi tha abona mi lui won chu ile tha diu Christian hi ta ngal le hu yeng na chu ki san ta ngal le ikipat wala mi zot pan diu he ti hi su mi lo du he khang lai te ho tun masang jep cha rong chun Christian hum hi tha jong yu movin hu heng na chang tha jong yu movin na lung nia lo du he masanga na bo nom chu pi ham ken jong hi ta bang chu kana tu so ke hi ne le mom lang hi chan kham chang nga hi ha sam ta la ding lal ta ka nahi hem a hin pathin na ding a ka hum ki gel tha ni apana chu pathin lung se na tu ni apana ka nga de ka til ka nga jing ni tu ni chan ya ka nung bol o he ipi ham ta ne ka don ka chon na ka vet na ken bon ka ki dei lo hi pathin ni iti accept ai bol ham chi pathin cha hi ding a ka kilom thei poi chi ka ti a ka nga jing ka nga apana ka nung tham lo hi hezi chun na ho jong ka thil kho no min hang san win na pan video pathian zing hem ima cha ki cha hi in apa la ma na thil na bol ko wa hele ki cha hi in lung niaw hi in ni khat ting le na din pi ding mi ma sang a za hum tho nan ti tu chun na ta sa chun na le na cha la nga nom se chun iti ham na lung thim jong jing che chu mai the na fresh loading he til khat ibol jing sa khat habit na sa khat addicted khat chu ki nga the nga ha he kisil jing cha ku ni tha se ai kisil ha le kisil lo wa ki mu the lo we addicted khat chu til addict chi sa khat chu anga ha jing ken long ka he ti anga ha le jong le khat be ne ki pat ta nga la hi le nga jing
aban nunggel gel data na nunggel gel na le lut nom che di hizi chun ne le chalam hen lang chan phalo na ki he do ho nga in lang efficient in ehil bang min til lui chen si pai wa thagawa bo tha ki bon wa thagawa bon tha ki bon wa ikal son di pathin in ej jim min enga azim beti na su ni lo di min point khat na kan sein aban kin chun Deuteronomy chapter 31 verse 6 to 8 sa chun Joshua ki til ko na Israel te ki til ko na tu cheng chung ngai ka sa pe se jeng in chi Deuteronomy kasim do a kasima pa na chun Joshua ki til ko na tu cheng Israel te ki til ko na tu cheng hi kangai nom ka kel yang jing jin nang hon zong ngai nom te rin na til ki ka ta sanin Deuteronomy chapter 31 verse 6 Pangdenon lungam movin mi ho ki chahi un na ba thenu pagai amata chun na umpi na vinte na thon sa po vintin dazong na dana po vinti ati pathene thu phathi ho pi na mihim khatinga thil pha khat na bol na tin biding mihim tam pi on na izakai bol thei pathin dinga thil pha na bola izakai bol thei pathin na sempa pathin dinga thil pha na bol iti amana din pi da ding ham mihim zo sisanga chung nung zo pathin ama hi in thil pha na bol na chun mihim na sei se ding adimin dim te akot ka azing minte akamuk ka azing minte akam bem ba na thu sei le minte hezong le lung niaw pathin na din pi di pathin na ki pi lut khabai na ki pi lut chunung chol lo bin pang jing min lang pathin na khabai ki pi lut kal chu edin jinga le khati la gal zo na umte tin ei din pi jing pathin in gal zo na ei pi te in ti iso min lo diu achi sa phale di ko a ha san na gen the na dam pi na to na in sunga dong thep na to na umin ti kham dong ni na sa la yong thep na to na umin ti leise dop sa na leise ta sa phe ngai cha na jong na thep na anong na phan min ti he jong le tu ni ha pha na ka tu se gel do in lang pathian in na chon se na hin da ha sa thilu ya ki bolding in na phal tu bon tha ki bon na ama lim le mel na put na manbeya na mu ta sa phe manbeya na mu na ta sa ti ba ding se chu pathi na ding amang cha ding in pathi ni na ko jing in na I jing e ti na su min lo du he ki ve in ta sa ti ba pum pi chu hoi la cham thing na sa lo na suma I ki cho ham la ki za na I ki cho ham kro le za na I ki cho ham I ki cho na ma cham poi free ai mu he pathi in free ai pe ui ta sa he ama lo pi na dinga zo iman di win khang lai ti ho ki ti min haru tin hamu tin Joshua ki ti Joshua mi pi te til ko na Joshua pathian ni na til ko na tu chang hi lung thim ma koi jing tin pang da tin lung ngam po tin tu ta chun chat lo po le ham pathian in e hol nga dinga ai pan pi di he pathian e din pi jing min ti in sunga jong phe na ha in ti ken long in sunga phe na ka tu na jong na to te diu ka ta sa ne thagawa pin thana kana ne chun chapang cha kana hin lain he chun in sung mai cham ho jong ani ki sem lo ka in sung in ha sam ta ne in sung mai cham sem dinga ka nu ka pa kana zol thoi nom lo abang ka chang se bible ka simala ka sa taw na ka mana ka imut ka hipuma ka imut na ka mai cha pathian ni khating la ka in sung hi gen thi ha san na ko ma sangin na ngai lu na one min ko min ti ka taw jing he gen thi ha san na ka in sung ni te na thu ti ka no ko na ngai lu na one min ko te chi ka taw na hi jing tu ni ge ka taw na hi jing lai kum zata kum som le kum li kum nga be khia kana pin tha aitan ahile kapin tha nuwa jong tha dai na tam pi kana nei cho azi so etil ko ding ni na umlo ka in sung mi ei to so ding umlo
thagao na ai na til khâu thêm lo chu ta sang ai do ding ling la khâu ta ma na tam jing mi banga chan hoyong kana hi lo mi banga nun niam khian khian mi hem jong kana hi lo ping tha ta hi ti khun chon hi ti na me e ki tin lai set ki cho bol hin ne yong le boy chu bol hi tam til phalo e ti ding him lo chu ta sang ai ti ta la pin tha na bo ki pal hu pi dem ti ai na ve sing an cho tu ni khon jong na to te de na nu na pa nang ninga he na pang de na so pi de nang dinga he na pangun te na loi na gol te nang dinga ling la khawa pangin te na ve sing in te ama nu ki sim tha ta pin tha ta ai ti le pa bo ki ham ipitile ida hu pa wa ham na ve so i sing ding ma e a hen lung neo he pathian thu sim jing in lang tau jing in na pan pi di pathian om jing nai ha ni la hang jing in thil pha bol na lama thu ta na cha lo na lama ki chahi in i khat ting le gal zo na mu te te di he ti na su mi lo ni tu in pathian lung se ne kan sung mi te zong pathian thu lama hong lung niam zep tau in ka ki pa ji the em kan gel to cha ji le nang ho in sung zong ke in sung ta banga ji ki ta bang cho mai tin nang ho in sung zong ke in sung sang ha sa che zong min ti bai lam che zong min tin i pi che te yong le pathian na dinga cha phang cha zong ne ki bi lo ta na le kal sung jing in lang lung neo in ni khat ting le na din pi ding na sa ta alo pi ta a gal na zo sa ding pathian ame ti na su mi lo di we aban kinin a chai na topic a chun Bible text one kan na tapon nakipat lo hela na zo lo di he ti hi ka sei do moment chi e ho hin ho hi ka ki bel bet witin so pite ho I had you ka cho til khat hi in I bol na sanga hi mi akipiti poi in inai lo til mi akipiti poi ABC ka hello le iti sa pang ho ka hil diam kahil the lo ihil the ba ABC ka het na 1 2 3 ka het zina cha pang ho kahil the cho mazo si our first priority nang ni mi hin ko sim padina ti on nang hin ko na ki bet masat ngayin mi na het na pe go zong le nang in na het masat te te ngayin mi na ki thopi go zong le nang in na nei masat te te ngayin chu ting la bo nang dinga ga zo na de ti su mi lo ni polin ka kha ka chu ma ka op ka chu ma ka ta asai ka thunu ni he ti ba ngai hon zo I ta asau I chu ba I thunun lo wa hele ga zo na hi lo de ei le e ki thunun ma sa hin ga zo na len ta ai pe we hin ko e pi the ti su mi lo du he Peace boy song ka pi non song chen ha bo ka nei ti song ka pi dam pi the lo he mazo se nang inay masan lang chutin me midang na pili nang lang he no na lang ho in sunga ki ho mi de ki ho lim lim lang na sa nga niya to po to mo ngai pi dham na kinil bo tam bi to ki zum so na de ei chana phat lawa hele midang zong ki po the poi ti su mi lo lu ke ka chan tam pi a phalo tam pi ta sapang tu ti chun hung ki sin khom comment him ko ka hin mangin I had a zone that can realize that in bowling, oh, cut his body, low, come pimeti, Kagel was eating, Kahumazi, can not cut Kizi. Mihin Kahin, the Lonatan Pikanain, Mihin Nain, the Lonatan Pinang on the name, going on a part is the Tenu, is the part minun no heti, sumilo to him. Going what some him and some Kim on pone. Party let Masangana Kisudi, party let Masangana in Konaki Puizam, minun no pen heti, Nagisumilo de him. Hezin sun nang nakipat masat lawa hele na zolo di he so pite ho nangin nei masalang chan phabon masalang nunne masalang chon he masalang nangin he masalang nei masalang chuting midang te pi ding bo in chuting le nang zong pathe bo na chanding midang ho zong nang zala pathe bo chanding nang zala mi ki hil thein tin nang zala mi pathe ki ko ka the tin hin ko to sima ki ko ka the de ti a chai na pe na ka se in ka ki pa in nung lu ta nei ngai pi win
achat lo yong nam povin on thot ani ngai ga ki pan taw na achai ding ma nge kai ha chung ko pathin na thu nei se sa ho hi kapo do king leo ku chai hi lovin kalung thim sung wa gin sa jing in pa tu phan ta hin man sa ding aman sa na ding pha le ni dan ni dong le ni ko khat ting le na thu ka sei do ho hi a phan la ni dan hung hi te hin man chan lang kaloi ka gol ti ho ka sopi ka uganau ti ho hi ki til kho na lung thim hin pe jing in lang tunin ha na thu nei sei do sa ho ko na hin ha na hin pe jing ding in na anga ka tawe na thu ka sei do ko na yong ke nei ki til kho sa jing in pa khang dong ka hiwin ka chut na diu lam pi ho khat vei le ko tong omin khat nei lam thei lam su omin ling la khaw la ka chi na diu tam pi min satanin zong ade mi him zo se abet nom khang dong hepa he chi hin ko he ke ho dinga hep na thu ha lai ta sa phe de banga ka chon nom naw ta sa phe lunggol banga ka chon nom naw thil tam pi la pha tam pi om si o ka pathianu nei din pi jing min lang ke ho langa pang jing in hepa thilui chen se ka dal ha wa ka ki pat o hi ta nga le hepa nung chon lo wa nang ma ka zui jing thei na diu hat na nei pi jing min la thu ta thu di aga cha lo jing thei wa ka in su di lo na te zong ka su di thei wa ka loi ka golu di lo na ha long ka pui jang thei na di min ke ho anei kum pi na sa la thu di thu ta a cha lo dan ke ho ko ma nei kum pi na sa chu ting mi dang ka pi thei di min pa nei pan pi di min anga ka thawe ha chung nung pa the na thu ka sei na a ka sei khel amal lu se nei ngai da min lang ka sei kha am la ka bon cha wa din pha the bo pi ta hu in je su min na thong ta hi